Ahora, el resumen, podemos hacer un resumen rápido. Para la ciudad lo más básico está la Silence, por eso es lo más vendido, porque tiene ese sistema de carrito de batería, ¿no? Para un presupuesto más ajustado, la Belka Kalima S, que cargan 6 horas también. Para los más techs, los que quieran tener más nerdy, tenemos la Nerva X2, que promete una autonomía de 140 kilómetros y una carga en 2 horas.